Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladhi anzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala al-qa'ilu fi kitabihil munazzal, "Idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So oriyan o kiyapodi ako sii ko Allah, kiyabantog ako sii ko Allah, na ago so kiyasalawati akn sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pamangnin tano sii ko Allah a giyangkaya kiyatimo tano imanto a gawii, oras, na mapd ai ko manga amal tano a manga pipiya ko katatago tano sii sa giyangkaya doniya. Ka aya dn a pitimo-timoan tano na so dn so kitab o Allah a so Qur'an. Aya miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na, "Taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di." Itgak akn rkano, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so dowa a shay. Ma in tamassaktum bihima, sadn sa taw a aya dn a kamalan iyan, aya dn a kowaan iyan a pangitaban iyan, lan tadillu ba'di, na di dn ktadin, di dn pkasilay so galbk iyan sii ko oriyan akn, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan so Qur'an, nago so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap san na da akn daan a pagodasan a kapakadadarpa a giyangkaya initogo tano a bai a skaniyan i mayor tano sii sa giyangkaya municipality a Matanog, si Honorable Zuhriya Saglayan Bansil Guro, taman sii ko manga salinggogopa iyan a manga member, ISP, so manga barangay chairman, so langowan o manga pagari tano a makapopoon sii sa LGU, giyangkaya si Solotan, pd ami sii imanto a shaykh sii sa giyangkaya Jamiat Iranon. Ba, titho dn a di managontaman. Iniyan rkami di tharoon na tig iyan a sadn sa sangan akn on na pkbit niyo rakn bo ka, insha Allah na sangan akn. Alhamdulillah. Go so langowan o miyakasasalinggogopa sii sa giyangkaya maana niyan na kalilimod tano imanto a giya dn i pinakamapiya a kalilimod ko langowan o kalilimod. Oway. Na go skano a manga loks ami, manga pagari ami a miyakamasa sii sa giyangkaya mapiya a kalilimod, a kalilimod o agama. Aya samporna a pagodasan akn na giyangkaya manga pagari tano a manga qari, manga pababatiya sa Qur'an. Sabap sa skano i miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pinakamapiya sii ko manga taw. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Aya dn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pinakamapiya ko manga taw na so manga taw a piyangadian iyan, piyaganadan iyan so kabatiya ko Qur'an, wa 'allamahu, nago inipangndao niyan sii ko manga taw. Biyantog kano a tanto o Allah subhanahu wa ta'ala, nago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanto i pakapiya a ginawa igira a lagid aya a kalilimod, bayanbayanan, miyaaloy sii ko manga totolan a anda kon i kapamakasold tano sii ko sorga. A oman i isa na makasongod dn sii ko pangkatan iyan sii ko sorga. Ka kagiya So manga taw a manga pababatiya sa Qur'an a anda dn i kapakasold iyan sii ko sorga, na ptharoon o Allahu Ta'ala sii ko manga taw a manga pababatiya sa Qur'an a iqra wa rattil. Batiya ka sa Qur'an, nago tartilan ka so Qur'an. Fa inna manzilataka, ka sadn sa katamanan rka ko kapakabatiya ka sa Qur'an a giyoto dn i katamanan ka ko pangkatan ka sii ko sorga. Aya maana niyan na lagid a giyangkoto a kapagda sa elevator a anda dn i kapakasold ka on na di ka roo pngkarikoran o antonaa a floor i plsk ka sii sa giyangkoto a manga number, ka anda dn i kapakasold ka na nggiraw so angka a batiya ka sa Qur'an, na makabatiya ka sa Qur'an na sadn sa katamanan ka sii ko Qur'an, na giyoto dn mambo i katamanan sii ko, aya maana niyan na pangkatan ka sii ko sorga. Miyasigurado so kapakasorga. Na anda kon i kapamakasold o manga taw sii sa sorga na pagadnan o Allahu Ta'ala a giyangkoto a padian sii ko sorga oman alongan a Jumaat. Na roo ba di makatotokaw so manga taw. So layok ka, so pagari ngka, so pkhababayaan ka a manga taw sii sa doniya, na anda kon i kapakatatalab ka sangkoto a pagadnan o Allahu Ta'ala a padian a alongan a Jumaat, na pakagiraw ka kon ko pagari ngka, pakagiraw ka kon ki ama ka, sina ka, antaa ka, antaa on a manga taw a miyalay ngka sangkoto a padian, na tig iyan a miyakasorga ka bs ari. Na tig iyan a oway. Na tig iyan a ska mambo na miyakasorga ka bs ari. Na tig iyan a anda ka matatago a floor, na tig iyan a sii ako sa first floor. Na ska na anda ka matatago a floor, na tig iyan a sii ako sa second floor. Na ska na anda ka matatago, na so manga taw a manga pababatiya sa Qur'an na khatago siran sii ko Jannatul Firdausi nuzula. Ay pririparado kiran o Allah ka kagiya giyangkoto a kabatiya iran sa Qur'an a anda dn i kapoon iran matiya sa Qur'an na pkiporon a giyangkoto a pangkatan iran sii ko sorga. Na tig iyan a miyamakasorga tano bs ari langon. Na aya mapiya roo na ba piya kon pnggiraw so ikapito ka anda na seventh floor a tig iyan a roo ka rakn a kisong. Tig iyan a di ka mapipiya dn a ginawa ko sangkai a first floor. Ka kagiya anda i kapakasold tano sii ko sorga na aya katharo o Allahu Ta'ala na wa naza'na ma fi sudurihim min ghill. Ipagawa ami, a tig o Allahu Ta'ala, so matatago a siig, matatago, aya maana niyan na silo sii ko pisinakatawan a lagid o katatago tano sangkai a doniya. Ago poon ka miyalay so pagari ngka a miyatago sii sa giyangkoto, aya maana niyan na posisyon a mapiya, na tabiat a katatago sa doniya na di ka di mandingandingan sa tig ka o ba sakn bo aki matago on. Sii sa sorga na khada oto ka sadn sa mambagian ka sii ko sorga na masasatisfied ka on dn, mapipiya dn a ginawa ngka on. Ka kinowa oto o Allahu Ta'ala, piyapas oto o Allahu Ta'ala ko poso o pisinakatawan, ka anda dn i kapakasold o manga taw sii ko sorga na miyakowa iran a giyangkoto a tarotop a kapipiya a ginawa. Anda kon i katimo o manga taw na aya miyaaloy sii sa kitab na aya kon a announce, aya kon a master of ceremony sii sa giyangkoto a sii sa sorga na so kon so Jibril alayhis salam. Wa imanto na aya master of ceremony tano na si giyangkai a ari akn, na pakiwataan akn. Oway. Na khailay tano so Jibril a bobsai ka aya announcer. Oway. Na anda kon i katimo o manga taw na tawagn iyan so pinakamapiya i kabatiya sa Qur'an ko manga nabi a so Nabi Allah Daud alayhis salam, kataya giyangkai a manga pababatiya sa Qur'an. Igira kon a miyataya ko masa niyan na so manga papanok a sagad na pthrn sa kawangkawangan, na kapiya niyan i sowara. So kon so rarag a pkhaolog na di tharoon sa kapamakin'g iyan a daan so sowara o Daud. Ay pandapat iyo a kapiya niyan. Na khamasaan o manga taw sii ko sorga angkoto a kambatiyaan sa Qur'an sii ko sorga. Na anda kon i kapakapasad iyan matiya na nggiraw kon so Jibril alayhis salam a ino a tig iyan ba adn pn a katawan iyo a lawan iyan a khan'g iyo. Tig iran a Kadnan ami, da dn a ba oto lawan ka miyatarotop dn so kapipiya a ginawa a kapkhan'g ami on. Tig o Jibril a adn pn. Tig iyan a antaa on. Na announce niyan so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na batiyaan iyan so Suratu Muhammad. Na anda kon i kapakapasad o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a number one a nabi sii ko langolangowan o manga nabi, na isaan pman o Allah so manga taw, isaan o Jibril so manga taw, ino manga day, adn pn a pakalawan roo, na tig iyan a Kadnan ami, na da dn miyakapiyapiya dn a ginawa mi. Oway. Na tig iyan a adn pn. Oway na special ai. Ka so manga taw a manga papasang i kapowasa. Manga papasang, aya maana niyan na katigr igira a powasa, odi na kapamowasa sa sunnah a aya o sii bo pakailay. Na aya kon a announce-en, aya kon dn a mailay o manga taw na so Kadnan tano a Rabbul Alamin a mbatiyaan iyan so Suratur Rahman, na so kon so manga taw na aya dn a di iran di matero na Kadnan ami, na miyakapiya dn a ginawa mi, miyakapiya dn a ginawa mi. Na di kon mbaling so manga taw ko sorga ka tig iyan a miyakapiyapiya bs i a programa. Na tig on o Jibril a o mambo man a aya alongan a Jumaat a di tano sii di katimotimo. Oway, na aya kon a mapiya on sa ginawa na langon dn a miyailay ngka sii ko sorga a minititik ko pamikiran ka, tig ka o ba ko bo oto khakowa, o ba ko bo oto, aya maana niyan na khaawidi. Na anda kon i kapakaoma ngka sii ko torogan ka sii ko, aya maana niyan na sorga, na langon oto a minititik sa pamikiran ka a palaya ngka dn khababayaan ko mowa na mbabsai ka, mini-advance roo dn o manga malaikat a minipoisto iran dn sii ko kowan. Aya maana niyan na goropang ka. Na aya pn a ptharoon, aya maana niyan na gaganatan ka sa walay a manga babalayan. Manga babalayan, na pnggiraw siran a wallahil azim, pzapa kami sii ko wangka ka so kataid ka, so kagowapo ngka na miyatakp. Oway, miyatakp a tig angkoto a manga babalayan sa walay. Na masirap ka siran mambo, na pphagiraw ka mambo, miyakaoma ska mambo na mataan a miyatakp a giyangkoto, aya maana niyan na kataid ka. Ay pandapat iyo, panamaran tano a giyangkai a kabatiya sa Qur'an, balasan tano o Allah. Wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.